Masibambe ngazibini kuwe apho e-studio njengoko namhlanje bekufanele kuba kubambe nanjengoko Xebe namhlanje kuthe kwabe kanti kuzawubanjwa i-council meeting apha e-Feather Market Hall Gqeberha. Eyona mcimbi uthe wabe kanti uvamile phambi koba ibe kanti iyaqala le meeting yanamhlanje. Sibone ngabahlali njengobona apha emva kwam abakhalazela ezinye zezinto abathi zi-cellphones okanye izixhobo zokusebenza, bathi ke basuka kwiward ezahlukeneyo zeli leGqeberha. Apha ecaleni kwam khona usisi endizawuthi ndithethe naye sive into yokokubana zeziphi kanye izikhalazo. Sisi, enkosi kakhulu ngosinike ithuba loba sincokole nawe siyiMpuma Kapa. Masiqale apha kuqala. Ngethuba ndincokola nawe uthe ayikokokuqala nikhalazela lo mcimbi. Xa nicinga noba idelay ibephi? Yo tatam, andinakutsho uba idelay iphi. Kodwa ke kudala since thina sisi-ward committee esiqale ngo-2021 singenazo izinto zokusebenza ezibizwa ii-tools of trade. Ii-tools of trade ke from i-stationaries, cell phones kwa i-skills zange sazenziswa. The only thing eyenziwayo kule Nelson Mandela Bay zizithembiso ezi-empty. Kudala ke sisihlala i-meeting, kudala sisiza apha e-City Hall sizotoyitoya. Uspika sithethile naye sazibeka izikhalazo amatyera amaninzi asihoyakali. Into exhaphakileyo ke zizithembiso. Okokoko sathembiso siveke into yokuthi 2 weeks back kuphume ii-cellphones kwathiwa ke zinikwe abantu bakamasipala. Into esizibuza yona ngobani abantu bakamasipala, because nathi ezi-ward committees sizazi singabantu bakamasipala. So sizobuza loo nto ukuthi zihlaliphi ii-cellphone ezi, because lokhu sisebenzisa iifowuni zethu, sisebenzisa ootilili and sisi-ward committees sisebenza ii-abnormal hours. Asina Saturday, asina Sunday. Akho kwanto esihoyekanga kwa incwadi zowubhala. Hayi, nomntana wasa-grade R akanawubhala kuzo. Umasipala lo udlala ngathi sithi lilonke come 2029 May. Okay. Ngethuba nithetha noSpeaker uye waphendula wathini yena? Uyasibaleka uSpeaker wethu, usibaleka ngeenyawo zombini. Ukhona omnye umuntu ebekhe nathetha naye? Baninzi. I-office kameya iyayazi le nto. Chaka eofisini uyayazi. Nayo izolo besizile siyi-RTT task team safika kodwa bakwi-caucus apha. So kuvakala into yokubana namhlanje lukhona umuntu benithethe naye namhlanje, ingaba nina zifumana impendulo zenu okanye kuye kwathiwani? Hayi torho njengesiqhelo, ingulo umntu apha uhlale sithi ndiyaqala uyiva le nto, hayi ndizawukhe ndinimamelele. Hayi sebhanqo bawo, akho kwanto ethembiswayo badlala ngathi qha. Hence sisithi come 29 May. Njengoba usiva ke nawo apha studio sizawuphinda sibuyele kuwe sawumane sukuthi vandla sive ke into yokubana zikhona na impendulo abazifumeneyo kusini na, kade basibambe ngazibini.